Okelo Patrick Oryema ni orac dwak wara. Telle wan i Tony Awany. Ci amito awac i nyimwa atir ni pe abidwogo ka telle ki Tony Awany ento amito orac odwok wana cen. Myero wadug warac gang, wadwok oter pa nwoya, ker pa lwak odok cen i kom lutela. Kuman ba, ladit orac pe ki cwiny marac ba, dwok wana. Okelo Patrick Oryema ni orac dwok wara ni bino agamo wari bot orac. Atye ki lapeny adek, awinyo iwoto iwaco ni orac odwok warni, lapeny tye adek, ni war enoni war me gangwu nyo kom me abic odoko war ma megi ma ibino ca mo keken ka can opoto i komi ci idure calo otit. Ao rac dwok wana, wana caca adi? In ilwongo nwer district ni wani? Adada ci lunwer ma wigi tiyo calo an-ni ling nino anena, ling nino anena. Ilwongo nwer district ni wana, orac dwok wana. In iwaco kumeno, warre iwilo ki kwer, warre war ma megi, dictrik odoko war, lapeny me acel. Lapeny me aryo, oryem atin ma koc lee dong calo cun lyec mudong i lee ki nying lilee-ni. In ikwero koc lee, ilanyo koc lee. Pi mwaka malac idyero koc lee i cing koma kec F. Innocent. Man dong imito ni koc lee dong myero dong gucak jungo ajunga dong lam dog dong. Lukoc lee dong myero odok i lam dog ba pien tek dong oryemo okato kwir pap arem ka lany ma yam oketo i kom lulee dok dok weng. Meno bedo calo ka iweko kony ongolo bota. Tye ka bino i Uganda acel dong cako kane akana kine akiya pien wigi pe wil gin na konyo timo i komgi en aye kite lulir dong eh lulir dong odonyo i lam dog ba lweny onongo pe owek ki an kena walwenyo kacel wun onongo omiyo lweny matek wun lulir dong wudong dul madongo cogi dul madongo dong wudong dong ma lato kor dong. En pe oweke cinga ba, an atye ka yelle piwu. Aya, ka dong lulido otongo dul madongo me goyo kor dong, alero, alero ma kingweko i litinowu kiketo kwici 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 kwici, deyo ma yam tek, tekwaro nongo tek iwinyo bor pa i bor. Nongo tye Paris. Nweya, nweya kikwanyo ki yanga, nweya pe iwinyo nying nweya iwinyo ni gweno twom. Leadership oryema, gweno twom. Myero lutino gunge ni nweya eni tye kwene, man orwenyo nweya kwici kwici wanya lero, tingo lungulu baya abaya, laro lonyo. Tin ibinongo i nino ma kwir ocakke ibinongo itye ki cente gire ento gum aber Lubanga olarowa be mwan bene cokcok ki migi gin mo dong pe mako wa twakta me den gin pe so in ibitamo ibikato kwir li ibikato kwir alero now ka dong ka madongo-ni enoni ma population tye mapol iye-ni. In dok itamo ni gen ango itye kwede i kwir? Anaka Town Council pe gibimini kwir pi lok ot me gang kwan. Katoli dong pe gimari. An bene arye i nge katoli mureme ma arye apong i gracia Rwot tye kwedi i komi komi ki mon. Katoli in iroko katoli. Bangkok Bangkok gitye kinyo. Bangkok gitye kenyo. Bangkok cung foundation body me anaka P7 lweny ma olwenyo oweko ot kwan otuc nyo dok aduku tep pe dong oye odonyo i kom. An awinyo ni mak tye oo mako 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 mako. Oonyo kemikol i komi, kemikol an anongo ki kwene? An amiyo pii ki mukono ryemo ni omato pii oa i kome. Polic maka ni pingo? Wun pe wumiyo pii ki dano mato ki tugu. Mako, mako, mako. Mako do, ka aparo. So eni ni lok ma pire tek adada. From sub county pe kibiweko latingi ma dong kinywalo tye ka konyo dano. Ka man ba Ryemo an amoti kit amota, ento in itye kelo gire lir keni, lok komi dong olingo mot, imedde ki cungoni bot toni awany, ka ka ma dong alero ki koc pe o iye. Kiwek cat lonyoni igwoko i polo ka ma lukwo pe donyo iye, in ni icato lonyoni dong igwoko dong i Nwoya County. Man dok icako bino ma kany ba lukwo nongo o i lonyoni. Baibul waco ni cat lonyoni igwoko i polo, kadi wa nyenye mo pi gutu. En aye dong migini ka nongo icung giri i Nwoya County kunu, latin aler mo, latin koc mo ma biyili, toni awiny nongo mere poto libwam. Poko cene boli cub yang en aye gin itere bank of parliament. Ento poto me adeya.